Otter Studios. Naki kwagoteba? Agoteba tata, bono oroche buna nairana gocha nero mbuya atore. Bono naye goteba ng'a naki, bono tata inche tokong'atera akaborimo gake igo, mbeke nonye na akanyomba oroche bono saa hii ning'ende gosoka ande, mbeke nonye na akanyomba gake igo. Naki bono omwana oyo aikwe moyo iga, bono onde kwagotire otasoke, eh naende, bono ochete ekina ng'a ogocha komenya aye baminto, eh, aye nomanyete ekegusii nkeri gwancha eyio, aye teri gwancha, aye na omwana enyaroka, eh. Tata bono inche na omwana enyaroka ng'a naki bono aba bande barabwo, tobaetie ase ngote noete oyondi, aria saiga yaye, na osoro nomoete iga aria ase kwang'anyete korwa, ere agasoa ororo. Tokong'ora ki nainche rende ase kende nakebe onyore nainche nimbwate nonye na akanyomba kane. Omura abamino tindaborokereria, tindabaakera borimo, eh, ebanyorete ng'a egomba agaso osoro agasoa enyomba eria nang'anyete korwa, na na omomura oyo omonene oyondi nere, nere iga achete agasoa iga aria akabeka akande akanto ka kobosae, tari ng'a naborokereria oburoti, eh, bono nkeri ng'a ekegusii giaito korwa bakoro nkeri gwancha. Otagete ekenyoro getotere, otagete ekenyoro getokumie. Lakini bono tata, eserekari yatebete buna abana abanyaroka baterwe nabarabwo gose naintwe na abana. Gose naintwe na abana bao twensi tokobaa. Omanyete eserekari, nabo egoita ebinto lakini mbire bire ekemira, bitari ko bitari bitari gokora ki? Bono tobasa koeobia ng'a otagete koeobia aye togenda bwogo okore ki? Onye gokwana ekero obwate kwabwate korigia ase oboremo bore ime enyomba. Ogende osoke oo, tindi gokobetereria ng'a ogende gosoka ase ki nkeri naki iga iga bono, oroche oborimo mboisaine kweri? Mbobaisane mwensi. Tata oboremo obo oboneene, oboremo obo oboneene, gote na akanyomba goka inche nkobeka, mbere na abana bane. Lakini nkoboria abana bago ase gwateba eserekari, amachiko naro agoteba ng'a kera omwana agende sobo arore ng'aki konyateba. Bono tata aende sobo onyore tabwati sobo? Naki arakore tatwara sobo, ise kwani ise takari ande ase akare. Gose twamanyeti. Bono naki bakwana sobo batari na sobo. Igo tata otete gonse? Tindagoseria omwana oyo tindagoseria. Rero rero gwateba ng'a mbuya tomanyete, eh namaene mbuya tomanyete. Korende bono egento nkeri ng'a eplot ngocha korora ng'a ngocha gokora, lakini tindagotebia ng'a nkobwatera nde. Ntoche tokwane amang'ana aywo omanyete aya namang'ana omochie omochie bwensi one. Omochie bwane bwensi ng'a naki togokora. Onye koyamina ng'a yakorire ki? Bono titobasa kogoteba ng'a yaya nagwatebia gose nagotebirie. Nkeri ng'a amang'ana aya tintagete goita omoyo, amang'ana aya iga, na amang'ana agosaria ekemira pi, igo igo igo. Sawa bono airana gochia nyomba, naende twana gotara gochia isiko iga obokendu bwabeire obonge. Torochi bwamisire ng'a ndende nonya ne ching'eni ng'irana gocha. Igo ching'eni chikoyia. Konya kwarekire obosimba bwarenge oo. Obosimba ore ororo, naende aye nyomba tomosi kogenda naende gochia isiko. Yaminyoka baka eduka ndetane ching'eni ndetane na omogati omambia. Mbuya. Karaika. Nokobwate ebesa? Ee. Aya. Anko. Ah, Sabiri. Mbuyande. Ere kwamua korarema. Mbuyande. Nabuka ng'ande isiko gari bosa naende ase ngochi rero. Tiga ndaaka akaye. Nchiri kure risire koba. Risire. Tinyakora ng'a ebikendu bworobwo, tichigochi gotwara nguru buru. Yaya embura njachagete gotwa. Naki ogendererete? Mbuyande. Egento gento tokoragokwanera akere. Anko oyondi nabo acha nyomba agantebia omochie naberire isiko ekero nkore esukuru ntarajua. Abanto nababwate omopango bwogonkonya nabo akong'ira esukuru. Lakini estori yanyekwanete inche tinamanyete gose nserious arenge gose nkojoki arenge. Kamati. Mbuya mono, karibu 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 chinko nare kona kobanga iga iga. Toroche supper yabeire hano. Eh bono nachi nkobanga. Eh, ng'aki? Mbuya. Eh, naye oratebe. Mbuyande. Eh. Inde na mang'ana. Ah, bori? Eh. Ah, gwachire iga narorire buna ore serious korwa mata mata naki tata are? Mbuyare. Namotigire araire. Eh. Onyore erongori. Eh. Namotiga akaraire. Oo. Ah, igo mbuya. Eh. Aye omomura oyo. Taiyo. Taiyo gaki. Eh. Nataka torakwane naye buna chikamati. Eh. Gaki omwana ominto bono, korwa omwana asirete. Inki bono gaki otagete koigora? Nki giachete gekaba? Nonya kamati ning'orere momura omino tomomaeti buna akong'imbora bono, nsinyire omwana ndamomente abwo ne chistress chinde naende. Bono omanyete nere nonye chibesa namo understand buya iga. Naende onye buya are konyarekana sabiri ng'a na ebinto mbwate buya iga, kanga nare gokoira esukuru inche kende gionsi. Ase nkaga iga ndoche naye omwana omong'aini, naende mbuya bwebwatete, bono rende gose omochie oyo noro nobioka. Bono inche egento gioka ndagosaba, nkeria agenderera kwebwata buna bwebwatete iga. Ngokwana nde nonya onde oyonde okoganya bakomanye ng'a nare ime abwo gose omanye kogokwanera. Rituko erio nabo estori akwanete, okore nabo are serious, lakini tindi bono sure. Naki narora naki aye ogende omokwanere, maybe aye nabo agokoigwa agotebe ng'a naki nekeene natete kong'ira. Sawa, onye onye okementioneti, abwo ndaisi nabo nkonyora esangi gochake, togekwanere, yaani nonye inche ndase gokora kende gionsi, ngotosereria gose kende gionsi ekeratakerwe, ogende esukuru. Eki egrade ki bono kwabwate? Nabwate B. E B? Onye nabo ogotongia etayo omochie, naende oenderere na etabia eyio obwate iga. Alafu ngocha nde naigwa ago complain sana, kera kera kwamboka ngokocha are ng'a onde agoteba iga ere ya sabiri ninki okamo nki nki naye mo. Agoteba naki engucha nabera mwago mono ororo tindi kogenda. Yaya tari chistress bono riria okwabwate omwana nakagoakire. Yaya lakini lakini bono oroche tindochi gose ntobwate ntinyore nonya na omorembe bwa okorosia omwana oyo. Ekero omwana ngocha ere buna tokona kominyokani iga na okominyokani tokominyokani gose na omwana tokorosia. Omanyete, ekero omwana are nyomba nkoreta are igaa nyomba, naende bono takonyara goeta omanyete kobwate mwana. Inche ndoche ng'a okominyokani oko mokona kominyokani, ase esababu otabwati omwana. Eh. Nabo nare nabo narengereire egento ekio lakini bono tiga ndakwane nonya ndi kwanza torore buna tokoigwana, omwana omanyete na omwana ni baraka korwa ase Nyasaye tari intwe nonye Ni baraka tokorosia, rende. Nyasaye iga aranche ta tagotoka. Ni baraka aro lakini rende, aro nabo omanyete intwe abakungu na abachoncho sana. Abare gokorete kende okaombia ng'aki ase inche omonto Yaya oyo maene. kong'imboka, tiga ndaratimuka, Yaya maene na ebahati naende momura Oroche omino nonye tari. buna amato abwo na enyomba ekendesete kendi kendi morembe otaiyo. Nyasae are barabwo amang'ana abo ntofauti, inche torochi rende ntwanyorete omwana iga asirete, Eeh, onye rende kango naende karausi obeire egesagane ekenene kango bono ngotoma. Lakini bono naende amang'ana aywo narang'ete stress, ngosinyi oyondi estari estari nere egento ekio kiamoete stress ngosinyi komenta omwana naende. Yaya menta omwana, nabo otari konyara gokomokia. Agotebi koigwete. Ero ndituko erio gose nabo antebetie igo. Gaki, oyondi nere negekone. Mpaka bono aye kobwatania abana ase abana abake ase ebinto bia. Tokumia egento ogokora ase bono onye mama omino nere namenyete nabo okogenda kwaraba siomeri, neba mwa tata ore, neba goika. Lakini omanyete buna nkare omotindi inche ngokumia kogenda ororo. Lakini nabasigete atana kobanga gose nokobatogonyera, nokobaita boria buna agoita kwamoka. Bono gese naki ekero tokomoa bono. Tokumia lakini nabo okogenda chinsa iga kwarabakwania, tata igo ogotumeka buna egetambero takora egento ekio kende ase. Nabo ngoteba. Nokwarora gese arare isiko? Ee no namotiga narenge isiko eye. Oo, gotebi rende andetere akaredi karia ndore ndore ntegerere kande komotivate iga. Sawa, teba ng'ende kwanza ndire na- narore ebinto agosokia, mokonye konye riria manye kogenda gochia ndore mama. Ee kwaraeta eta iga kwabakwana kwana. Amang'ana ayio aye ng'a amatuko erimo abere iga, ngotebia nde namokwanie. Aki tema, Sawa tema sawa. komokwanera aye. Asa. Tiga narora ntimate. Aye.